Keskkoolimaja. Mina olen Heili, kindlasti sa tunned juba mind. Meie koolis tegutseb, nagu sa isegi juba tead, õpilas omavalitsus, kes on väga tublid. Ja kuna sinul on kallis koolimaja sünnipäev, mis on väga tähtis päev, otsustasime teha sulle väikese üllatuskingituse. Meie õpilas omavalitsus on käinud ja võtnud osa igasugustest üritustest. Peaaegu iga kuu tegutsevad spordisaalis. Loomulikult moeshow on väga oluline, kus me käisime, et seal me isegi siin Pärnus saime edasi Tallinnasse. Mida ma oskan öelda, kallis koolimaja? Me loomulikult püüame meie koolielu paremaks muuta. Ja mis üritustel me siis veel oleme käinud, ei oskagi öelda. Neid on nii palju. Nii. Ühesõnaga näed siis tere! Ja ma ei oskagi midagi muud eriti öelda, kui palju õnne sulle. Sa näed nendes videoklippides kõike, mida me oleme teinud läbi aegade. Kindlasti meeldib sulle see salongi õhtu. Ja palju õnne, kahe käega kallistusi. Tervitab õpilas omavalitsus. Räägis, jõulupidu tulemas. Teiste koolidega ei saa teha, et teeme ise. Miks ei saa? Sellepärast, et nad ei taha meiga. Nad teevad jõuluroki. Jah. Mis see jõuluroka meil, mis kujutab? Kus kohas see olid? Ma ei tea. Kuhu saalis? Aga siis teha enne oma koolis. Ja mida siis on oma koolis? Salongi õhtu. Teeme salongi õhtu, jah. Eelmine aasta oli ka, jah. Kõige eest mingite, kas te ei tahaks teha see aasta ka, või? Ei, noh. Ma aitan teha. Meil on arvitud teeks selle vastu, me võime teha. Võtame, jah. Et salongi õhtu siis. Aga esineendiks on mingi. Aga mis selle rohkem? Aga enne kord meil oli ka ju, meil kõige sellest oma saa suurkond. Ja siis meil oli laulja. Siis võtsid Irukõl, kes kantsis selle. Jah, see on mingit. Sooviis jõlele rääkida. Mida sa küsid? Ma ütlesin seda, miks meil võiks rohki teha. See on vastu, et kui see teine kool teeb selle rohki peos, siis võib juba sinna peale. Seda ei tee teine kool, seda teeb Tarvu Mölder. Jah. Te võite selle kõik minna meil juba kõik. Aga enda kooli võiks juba ikkagi. Me ei pea nagu samal päeval tegema ka, et siis me saab palli, noh, mõlemas. Kaks päeval tegema. Seal võiks kindlasti olla see puhvet ka seal. Aga meie teeme ikka rohkem pallimoodi enne. Jah, et iga peo tants on. Et iga pidu. Aga need kursused, jah, kursused siin juulias teemega. Juulias võiks see hoida, et võiks... See on väga tõne püsti nõus, aga mis on nagu eelmine aastat. Siis peaks nagu varsti juba pihta hakkama see vähki. Tegelikult on nagu viimane aega. Seda peab küsima, mida ma ei oska öelda. Ma olen ise see kool saavud on, kui ma pean nüüd ametlikult sammele olema. Ma võis ja laulud on ikka, et noh. Ei, ma ei tea, et laulud ise või. Airi! Väga hea!
ikkagi esimese valentinipäeva sünniaastat. Kuid meie ei lasta sellest ennast segada ja pidutseme sellegi koos. Valentinipäeva tähistamine on meil veel üsna uus komme. Eelmiselgi aastal puudus paljades kalendrites märge sellise päeva kohta. Tänavu on lood paremad ja valentinipäev on leidnud ka ära märkimist. Nii siis. Kallike, kallin, südamesele, postkaart, sain, pilge, hoiatuskirjas. Mis olekski halba sellest, kui me tänapäeval on liivside, arvutite, internetide ja liigi hüta maailmas, leiaksime mahti saata, kena käsitsi kirjutatud kaart oma kallimana. Lisaks onistame pildike, kirjutada paar luuperida ja panna kaartile post. Kasutage juhust ka täna õhtul meie Amor postiteel, kuhu on teil võimalik tuua kirju ja pingitusi oma sõbrale. Ja läksid oma peale. Mõtlesin, et lein on su järele. Ja see on su ainulise kuju oma südamesse, see pistetunud kuldseks lauluks. Kui tohmu halb on, aeg on üürike. Noorus kahaneb aasta-aastalt, kevade päevad on vilkad. Ja noored lilled surevad jumala muidu. Ning mingi tark mees manitseb mind, et elu on kui kaste tilk lootuslehel. Thank you.
aru saada. Noored narkomaanid. Ja näinud. Ja narkomaanid. Aitäh sulle ja palju, palju õnne sünnipäevaks!